Actus spei. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Domine Deus, spero per gratiam tuam remissionem omnium peccatorum, et post hanc vitam aeternam felicitatem me esse consecuturum, quia tu promissisti, qui es infinite potens, fidelis, benignus et misericors. In hac spe vivere et mori statuo. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen.